ירושלמי ענדיגט זיך מיט די מסכתא מועד קטן, און אין מועד קטן עצמו ענדיגט זיך די משנה ומחה הוי' דמעם מעל כל פנים וגומר, און ווי תוספות טייטשט דארטן אפ אז דאס איז כדי לסיים בדבר טוב, ווארום מחה הוי' דמעם מכל פנים, און דערפאר איז אויכעט די גמרא אויף דער משנה ענדיגט זיך אז מביאין חלילים לבית המשתה ולבית השמחה, אז אפילו בחול המועד וואס אזוי דארף מען זיך דארט דעמאלט ניט טאן קיין מלאכה, איז אבער לבית המשתה ולבית השמחה דארף מען מעג מען ברענגען חלילים און שפילן אין די חלילים אף על פי וואס ביום טוב טאר מען דאס ניט. און דער טעם איז דערפאר וואס דאס איז בית המשתה ובית השמחה, ווי מפרשים טייטשן אפ בית השמחה בשעת מען פראוועט א שמחה של מצוה, אזוי אויכעט ומחה הוי' דמעם על כל פנים, איז דאך דא א דין אין בבא קמא און אפגעפסקנט אויכעט אין פוסקים אז שינוי החוזר לברייתו איז ער מלכתחילה קיין שינוי ניט, ער איז ניט קונה דורך אזא מין סארט שינוי, וויבאלד אז דערנאך וועט ער זיך אומקערן צוריק. בשעת מען זאגט אז ס'איז דא דמעה על פנים ומחה הוי' דמעה על פנים, איז דאך לכתחילה דער פנים געווען אן א דמעה, ווי ס'איז געווען בפשטות קודם החטא, אפילו לאחרי החטא. איז ווען איז שייך צו זאגן בשעת ס'איז דא פריער חיים, איז אז נאך ס'קומט דערנאך בהעדר החיים און דווקא א חיים פון א בר קיימא חיים הראויים לשמה, אט דעמאלט ווערט רחמנא ליצלן לשעה דער ענין פון דמעה, און די משנה איז מסיים אז מ'זאל וויסן זיין אז דאס איז א שינוי. החוזר לברייתו דער פנים וועט זיך אומקערן צוריק ווי ער איז געווען פריער, פנים של שמחה און פנים של אורה, דערפאר וואס ומחה הוי' דמעם על פנים, וואס דערפאר איז דאך אין דערויף דא א רמז נפלא, מיוסד אויף כתבי האריזל, וואס דארטן שטייט אז דמעה איז בגימטריא קכ 120. רעכנט מען אויס דמעה דאס בגימטריא קי"ט, זאגט מען אז דאס איז דמעה עם הכלים. זאגט דער שם שם אין שאלות ותשובות רבי יוסף ווירגעס, וואס איז דאס פאר א סדר אז מען מאכט א חשבון דארף זיך דאס זיין בדיוק, און וואס זאגט מען אז דער חשבון איז קי"ט אין בנידון דידן, נאר וואס דען מען רעכנט צו דעם כלים, ממה נפשך איז דאס א חשבון איז דאס קי"ט. און ער מסביר אז ס'איז דא אזא מין ענין וואס מ'מוז האבן דער ענין זאל זיין בשלימותו, מוז מען אנקומען צום כלים, צו דעם כללות הענין, ס'איז נישט גענוג וואס מ'האט אים אלס פרטים. און אט דעמאלט אז מ'מאכט דעם חשבון פון דעם ענין, אויב מ'וועט ניט רעכענען דעם כולל, וועט אט דעמאלט פעלן אין עיקר הענין. וואס דערפאר איז דער חשבון דווקא עם הכולל, וואס דאס איז אויכעט זעט מען אין דמעה, וואס דער אריזל שרייבט בפשטות אז בגימטריא קכ, וואס איז דא דער ביאור? דער דמעה, ענין הדמעה פאר זיך איז ניט קיין ענין, והא ראיה, ס'איז מער ניט ווי א דבר עובר, א שינוי החוזר, ווארום ומחה הוי' דמעה. וואס דערפאר אז מען טראכט וואס איז דער ענין פון דמעה, דער ענין פון דמעה צוליב דער תכלית וואס וועט ארויסקומען פון כולל פון דעם דמעה, וואס וואס איז כולל דער ענין הדמעה, אזוי ווי ס'איז אין חטא אין מיתה בלא חטא, במילא איז דארף מען זיך אפווישן דעם חטא, איז דורך דערויף וואס איז דא די דמעה לפי שעה. קומט ער צו דער מעלה וואס די חטא ווערט אפגעווישט, צו די מעלה פון בעלי תשובה, וואס אפילו צדיקים גמורים אין יכולין לעמוד שם. וואס דערפאר איז אז מען זאגט ומחה הוי' דמעם על כל פנים, זאגט תוספות אז דאס איז א סיום בדבר טוב. וואס איז דער דבר טוב ווי דער דמעה איז אם הכלים? וואס פאר א מצוה איז דא אין דער דמעה? איז דאס ניט א מצוה פאר זיך, ווי דער רמב ם ברענגט אראפ אין די הלכה שבזה, אז דער ענין פון היפך השמחה פארבונדען מיט דמעה איז דאס א ענין פון תשובה, אזוי ווי החי יתן אל לבו, במילא וועט ער תשובה טון, פסק'נט אפ דער רמב ם אין ספרו יד החזקה, וואס דאס הלכות הלכות, אז דער ענין פון אט דעם ענין פון דמעה, וואס דערפאר איז די אלע דינים פארבונדן דערמיט, ווי זיי ווערן אראפגעבראכט אין דעם פרק לפני הסיום, איז דאס כדי זאל זיין דער דרך צו דער תשובה, וואס דורך דער תשובה וועט זיין החי יתן אל לבו, בשעת ער איז נאך חי, עושה תשובה, בשעת ער געפינט זיך נאך א נשמה בגוף, במילא ווערט ער דעמאלס זדונות נעשה לו כשגגות און דערנאך און דערנאך און דערנאך כזכיות און דערנאך ווי דער אלטער רבי זאגט דעם לשון כזכיות ממש, וואס דעמאלט ווערט די אויפטו פון א בעל תשובה לגבי צדיקים, וואס דאס איז דער צד השווה פון סיום המשנה און סיום המסכתא, די משנה זאגט אז דמעה איז טאקע א מצוה, וואס דערפאר איז דא די אלע הלכות פארבונדן דערמיט, אין די שלשה ימים און דעם ערשטן טאג אין שבעה ימים, שלשים יום, שלשים יום, 11 חדשים, יארצייט וכו', דאס איז אבער א מצוה וואס זי איז ניט קיין עבודה תמה, אין עבודת בית המקדש איז געווען כמה וכמה עבודות, וואס האבן זיך געציילט אין צוויי סוגים, איין א סוג עבודה וואס עבודה שאינה תמה, ווארום דערנאך דארף קומען נאך אן עבודה, אף על פי וואס די פריערדיגע עבודה איז אויך אן עבודה במקדש, מיט אלע גדרים פארבונדן מיט עבודה במקדש, אבער ניט די גדרים וואס זיי זיינען פארבונדן מיט עבודה תמה, און עבודה תמה איז שאין אחריה עבודה, אט דערביי בלייבט עס. וואס דאס איז די מצוות פארבונדן מיט דמעה אן דעם כולל, דערנאך איז דא די מצוות וואס זענען פארבונדן מיט דמעה עם הכולל, וואס דא וועגן דערויף שטייט בגלוי אין דער אין דער שס אין די גמרא על זה. דער ענין הגמרא איז דאך אט דאס וואס שטייט אין דער משנה אין א לשון קצרה. זאל מען דאס אראפברענגען ווי אילפא האט געזאגט, אז מען דארף באווייזן אין יעדער משנה וואו שטייט ברמז די דינים וואס נתגלו לאחרי זה, אט דאס וואס די מסכתא איז מסיים מיט בית המשתה ובית השמחה, שמחה של מצוה, איז דער אמת'ע מצוה איז אט דאס וואס קומט ארויס פון דמעה עם הכולל בשעת מחה הוי' דמעה. על כל פנים וועט דעמאלט זיין ווי דער רמב ם איז מסיים מסכת הלכות תענית, אז יהפכו ימים אלו לששון ולשמחה ולמועדים טובים, ווייטער דער לשון מועד, און דמעה עם הכולל איז בגימטריא ק כ, וואס דאס איז בגימטריא מועד. פון דעם ומחה הוי' דמעה קומט מען צו מועד.